Morning ndine Jack. Nde lero tikubwereraso ku USA kumene takhala tikupita kwa nthawi yayitali. Nde nkhani yake ndiyofunika chomwera tagwirani chakumwa ticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Christine Banfield. Mu chaka cha 2023 anali ndi zaka 37. Christine anali nesi, amakhala ndi mwamuna wake dzina lake Brendan Banfield. Pamodzi anali ndi mwana mmodzi kamtsikana. Kana kuti kangobadwa chakumene. Nde mu 2022 anapezeka kuti anafuna munthu woti adzathandize kulera mwana. Analemba ntchito amati au pair kapena titi nane, oti nane amachoka ku Brazil wa zaka 24. Nane dzina lake Juliana Perez. Nde Juliana atabwera amakhalira ku nyumba komweko, panalibe vuto lilonse, amamulera mwana bwinobwino kuchokera 2022. Nde mu 23 February 2023 Juliana anamtenga mwana uja amati amapita naye ku zoo. Anachoka kuti akupita ku zoo, kenako akuti anabwerera fachine kuti anayiwala kumtengera mwana chakudya. Nde amabwerera ku nyumba kuja kuti akatenge chakudya cha mwana. Brendan abambo aja akuti anali ku ntchito pamene Christine anali ku nyumba. Nde akuti Juliana amene amafika ku nyumba anapeza kuti panja panali galimoto ya chilendo. Ndi ati amadabwa kuti galimoto ndi andani. Ndi ati anayimba foni kumuimbira foni Christina, koma Christina sanayankhe. Ndi ati anamuimbira foni Brendan abambo apakhomopo. Brendan nkubwera kulowa mnyumba muja. Atalowa mnyumba ati anapeza anthu, anapeza mkazi wake wabayidwa ndi mpeni. Christina uja ati anali ku chipinda wabayidwa ndi mpeni, koma anapeza munthu bambo wa chilendo amene anabwera pa galimoto ija akuti dzina lake Ryan. Ndi ati Brendan atafika nkupeza mkazi wake wabayidwa anali ndi mfuti, anangothamangira kutenga mfuti. Fo kuti Brendan anali mpolisi, bambo wa pakhomopo, mkazi anali mnesi, iye anali mpolisi. Ndi mpolisi wapeza mkazi wake wabayidwa ndi mpeni ku chipinda, nkupeza munthu amene wambayayo ali mnyumba momwemo. Brendan anangotulusa mfuti nkumutani nkumuombera. Mzibambo anali mnyumbayo koma ati sanafe, anamuombera mutu. De nane uja Juliana anathamanga kukatenga mfuti ina, panalinso mfuti ina ati nyumbamo, anamuombera pa mtima. Munthu wachilendo uja anthu nkuimba foni ku polisi. Apolisi anabwera, ndi paja apolisi amavala mabodicam, anaonetsa atafika mnyumbamo kuti chachitika nchani, anafotokoza zonse zimene zinayendera kuti munthu isitu kumuziwa mzibamboyo, koma tampeza chonchi. Kwafusa abambo wa Brendan kuti inuyo bwanji somuli ku ntchito. Ananena kuti ine ndachita kuimbiridwa foni ndi ndani, ndi nane. Nane ati anali ndi mantha kwambiri kuti yayi zomwe zachitika zoopsa unjenjemera mpaka na apolisi anamtenga ndi mwana uja kuti yayi ukakhazika malo asefi kuwapatsa chakudya chani kuwasamala. Kenako inali ngati kuti nkhani yake ya straightforward, chifukwa choti amadabwa kuti mzibamboyo amazatani nyumba. Sinalinso nkhani yoni yoti ndiokuba, chifukwa chonena kuti anachera kutseguliridwa chitseko, panalibe kuti munthu waphwanya nyumba, waphwanya chitseko nkulowa. Ndi apolisi amadabwa kuti iyeyo analowa bwanji, anamulowesa nyumba bwanji. Ndi atafufuza anapeza kuti atayang'ana mu laptop anapeza kuti panali communication pakati pa Christine, amayi a nyumba aja anesi, ndi mzibambo wa chilendo uja kuti amayankhulana pa online dating site. Ndi anamuyitana Ryan uja kuti abwere, amakangati akuyankhulana naye mozemba, nkumuza kuti ubwere kulibe kwa aliyese ku nyumba nthawi yakuti. Nkona Ryan anapita, koma kazina atani anapeza kuti ambaya ndi mpeni. Ndi nkhani imaoneka kuti ndi ya straightforward choncho, eti kuti amayi wakhangati amapanga zachisembwere, koma mamuna amene amapanga naye zachisembwere waatani wadzachita chipongwe ku nyumba, koma mamuna yesu asanathawe waomberedwa. Anthu basi kumapitiriza kukhala maliro anakatani anakayika chabe kuti apolisi sanasiye kufufuza nkhani ija. Kumbali kwa kuti sanala kufufuza, amayang'ana ma message apa dating site aja kunena kuti akuti mayi yunesiyu amayankhula ndi mzibamboyo. Ndi anayamba kumfufuza kuti kodi Christina nesi uja khalidwe lake linali lotani, anali munthu woti angapangizeni zozo. Ndi apolisi sanamauze Brendan kunena kuti akufufuza nkhani ija. Anthu aja amangokhala amaona ngati zonse zathira pompo. Apolisi anayamba kufusa anzake mwachisisi a Christina uja kuti taona ni ma message awawa amene akuti Christina amayankhula ndi munthu uyo Ryan. Christina amayankhula zotere, amayankhula zolaula zina zake zosakhala bwino zoti anzake onse nkumanena kuti no,
Christina ndi munthu ofatsa ndipo sangayankhule choncho. Si Christina amalemba ma message amenewo. Zivuti zitani si Christina. Ndi apolisi anayambira patipo pamenepo kuti anthu omudziwa akunena kuti iye samayankhula choncho ndipo sakukhulupirira angamayankhule zimene zonso. Ndi anayamba nokufufuza kuti cheni china chikuchitika nchani chomwe ife sitikuchiona. Anayamba kufufuza mfuti ndi zipolopolo zomwe zinapezeka zinamuombera ndani? Zinamuombera Ryan uja. Chipolopo chake anachipeza, mfutiso nkuipeza. Ndi futi cha anapeza kuti inagulidwa ku gun range kwina kwake komwe anthu amakapangira practice kapena nditi kuphunzirira kuombera. Ndi anapita ku gun range kuja kukafufuza kuti anayigula liti mfutiyo. Ndi anapeza kuti anayigula kale iyi. Mwamuna wake wa Christina, Brendan Bamford, anayigula chaposa chedwa apa just before kuomberedwa kwa ndani kwa Ryan. Ndi anayamba kuyang'ana ma CCTV akutiko aku gun range kuja nkupeza kuti kunapeza kuti siku lina kunatulukira Brendan ndi Juliana kukhala nane uja akubwera akudzaphunzira onse kutani kuombera mpaka anatenga zithunzi kuti anthu awawa akupezeka kokaphunzira kuombera chifukwa chani, abambo a mnyumba ndi nane. Ndi anaona nkhani yese kuoneka muno bwino. Abambo aku nyumba ndi medi sankuyenera kupezeka kokaphunzira kuombera, amaphunzisana kuombera nakuti akaombere chani ndipo akaombere ndani. Ndi apolisi aja anabwerera. Ndi anapitanso kukachita study scene ya chani ya imfa ija kunena kuti akuti munthu anamuomberera ku kitchen, amayiwo anabayidwa m'mipeni kutiko kuchipinda. Koma atayang'ana magazi pamene panali anaona kuti munthu amuomberera kaya kuti chipinda china ndikumuchosa kumene kucha ukamwika mu kitchen. Khangati kuchita stage scene yonse ija kuti igwirizane ndi nkhani yawo imene anayitani adayifotokozera. Ndi anayamba kuona kuti apa kalipo anafufuza mokwanira, anachita suspect amangokayikira kunena kuti awawa anakhulupirira kuti panali chibwenzi pakati pa Brendan ndi Juliana medi uja, kuti mwina anagwirizana kuti tiyapha amayiwa, tikapha amayiwa titengana. Iyo inali theory yokha, amangoganizira amangokayikira koma analibe umboni. Yeti foso china chimwe azunguza nchonena kuti sono winayu Ryan mzibambo waomberedwa mutu uyu anapezeka nyumba mwawomo, nkhani yamukhudzapo bwanji. Ndi apolisi ananyamuka kupita kuti ino akatani akapange question kuti nkhani yonse ndi iyi yomwe tikuganiza, koma noti ambe kuchita question. Iwo aja analasa kudziwa kunena kuti apolisi afufuza benkhani. Ndi apolisi anagogoda kulowa nyumba kupita straight kuyang'ana kusama apeza anthu. Anabwera mwamba kupita kuchipinda akudabwa akupeza Juliana ndi Brendan ali kuchipinda komwe kuchana mphera Christine. Kuchipinda kwa Christine ali pa bed. Pambalipa pali chithunzi cha Juliana ndi Brendan ngati banja. Mu wardrobe zovala zonse za amayi anyacha nyumba anachotsa mwalowa zovala za Juliana. Iwo acha anthu onse dzidzidzi nanga sachita nokuagwira choncho kuti amangokayikira kuti akozokhala chibwezi nkupeza kuti achita kuwapeza kuti anasamukira kuchipinda amene aja. Ndi anamtenga Juliana anammanga, winanso nkummanga. Panakhala kuti pathano chake anthu mpaka nkhani inafika mu February 2023, koma nkhani ino inapeza kuti yafika mpaka na 2024 akufufuzabe. Onse nkumakana iyi palibe chomwe talakwa ifeyo mpaka nakumanena kuti chibwezi changoyamba panopo chifukwa choti anali akadali mnyumba mu nthawi yonse. Ndi analanda onse chani mafoni ndi makompyuta awo, ma laptop, kucheka mmene muchakupeza zithunzi zonena kuti chibwezi chinayambika kale Christina ali moyo mnyumba momwemo, iye samadziwa kuti anthu akuzemberana. Ampanga present Juliana ndi information yonse, umboni wonse kuti umboni wathu ndi one kuti inuyo ndi abambo mwapangana mwapha anthuwa. Kena koto basa Juliana kuyamba kulira kuti chabwino ndivomera. Walandira plea deal kunena kuti iye akhala mboni against Brendan. Ndi chomwe amanena opanga kapanga choncho kuti afotokoze chenicheni chomwe chinachitika. Ndi iyeyo wafotokoza mbali yake kunena kuti iyeyo anapita kugwira ntchito. Kena ukanayamba chibwezi ndi abambo. Atayamba chibwezi abambo achata anayamba kuvuta Brendan acha kunena kuti ineyo ndifuna ndikwatere iweyo mkazi sindikumfuna teti muphe. Ndati Juliana aonera kuti koyamba nkaona ngati zocheza kuti akungoyankhula. Kena kwanadabwa kuti munthu amba makhala mapanga mapulani kuti titani kuti timuphe. Ndipo khala mpolisi amadzitenga kuti nkachijedi akozopeza njira yabwino kwambiri yotani yomphera mkazi wake aliyense osazindikira kuti akhoza kuwapusisa apolisi anzake. Ndi njira yomwe anayipeza iyeyo bamboyo akuti Brendan anapanga create online dating page yake
nkutani kukhala online kuyikapo zithunzi za mkazi wake koma mkazi wake samadziwa china chilichonse nkumayankhula ndi azibambo pamene pachakusakasaka bambo oti atani atengeke. Amene anatengeka anali Ryan uja amaona ngati akuyankhula ndi mzimayi koma amayankhula ndi mzibambo nzake akuphoza ngati Christina kumagwirizana ayi tikumane chani mpaka nanena kuti asingangokumana nawe sayankhulana nawe ndati anampatsa phone Juliana kuti wewe uyankhule naye upange pretend ngati wewe ndiwe Christina. A Juliana dinkumapanga zimenezo nkugwirizana naye ubwere pa 23 February nthawi yakuti ndikhala kuti ndili ndekha. Ryan uja nkuvomera iye samadziwa chilichonse amati wangokumana ndi mkazi online ulendo ndi ulendo amapita kuti akakumana ndi mzimayi ku nyumba wake online osadziwa kunena kuti mchiwembu amukonzera kunena kuti zibambo amene atalowe nyumba munomu timupha ndetizanama kuti akazanga amachita chibwenzi koma chibwenzi chachitalowa nyumba chamupha. Umboni uzakhala ma message onse amwe amakhala kumatumizirana bayani pa dating site nzomwe anapanga kunena kuti amazitenga kuti nkachenjede kuti zitani ziyenda choncho basi nkhani zatherana pompo kuti amayi awo kwa amapanga chibwenzi chachazawapha abambo abwera achipeza chibwenzi nyumba momwe achipha chibwenzicho nangasi basi palibe somboni kuti Ryan iyo akanakhala moyo akanena kuti yayi ina anthu achito ndiyitana kapena chani koma nayenso waphedwa. Nde waulula zonse Julianayo ndi ampasa deal kunena kuti mulandu wake wa Yesu ukhala murder, mulandu wa Yesu ukhala manslaughter. Nde amupanga sentence chigamulo chake chikhala up to zaka 10 sakudziwika kuti ampatsa zingati atamugamula mu Marichi 2025 pamene Brendan akumuzenga murder kunena kuti iye ndi anali mastermind iye ndi amene anachita decide kuti aphe mkazi wake aphe munthu wina plan yonseyo inali ya iyeyo. Ndi wakhala kuyesera kunena kuti ampase belo akumukanira kumpasa belo kunena kuti no kukhala konko mpaka nthawi yako itani ya mulandu kuzengedwa mulandu ikwane. Ndi mulandu wake wa Brendan uyamba mu February 2025 imene ndi nkhani yomwe ikuchitika ku USA kusiya mwana yali ndi zaka 5 pano onse basi makolo ake onse palibe imene ndi nkhani ine yomwe ikupangika zikomo kwambiri.